Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Enn spektak grandioz ek memorab lor lasenn dan Paris. Jeux Olympiques finn ofisielman ouver yer avek partisipasion Moris dan tradisionel defile. Azordi, Julien Paul finn partisip dan konpetision badminton. Se enn tiberkil ki ena plizier bienfe pou nou lasante. 1300 tonn maniok prodwir toulelane dan Moris. Rankont avek enn planter maniok dan sa zournal la, akot li pe prosed a rekolt. Konferans de pres MSM azordi ti akse lor ogmantasion de bann pri de sertin komodite ki enn fenomenn mondial, selon minis Komers. Dorine Chokori finn afirme ki lapopilasion pe mintenir enn bon nivo de vi gras a soutien gouvernman. Nouvel deor dan lepor Barcelone, dan Lespagn, 4 tonn kokainn finn sezi dan bann sak diri, wit dimoun finn arete. Anou koumans sa zournal la avek enn size dekouvert enn zwazo andemik ki nou apel Umbrella Cockatoo. Se enn lespes zwazo ki oriziner de Lindonezi. Se Kelina Kontia ki propriyeter de sa zwazo la, enn animal de konpagni akot enn relasion damitie finn kree, enn zwazo ki montre so kote afektif. Li ena 5 an. Direksion Brisée Verdière, reportaz. Kelina bien kontan pou so zwazo ki apel Albert, se enn umbrella cockatoo. Se enn zwazo ki iper, iper, iper kontan gate. Se enn zwazo ki bien intelizan, li konn fer so bann trik, li konn so nom, n'est-ce pas, Albert? Albert, kan mo retourn depi travay, li pou vinn avek mwa, li pou res lor mo lestoma, li pou rod so ti gate. E se enn zwazo ki bien kontan nana pom. Albert, zoli garson sa. Ena enn gran lamitie ant Kelina ek so zwazo ki ena zis 5 an. Albert so bann paran sorti depi Lazi, li, li ne dan Moris e li bien adapte avek klima Moris. Li abitie avek klima Moris san sousi. Nou enn pei tropikal, me selman seki bien inportan, se li pa gagn boukou kouran der. Sa se iper inportan, mo pa met li dan enn landrwa kot ena boukou freser e kan fer siper fre, swa mo met enn ti heater pou li, swa li dormi avek mwa lor mo lili. N'est-ce pas, Albert? Albert, danse, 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 danse. Umbrella cockatoo se enn espes andemik depi enn provins Indonezi. Li parmi bann zwazo ki bien kontan kontak imin. Ler ou ena enn zwazo dan lamezon, se enn lazwa imans. Dan lavi, se pa tou dimoun ki rekonesan, pa tou dimoun ki fidel anver ou, me selman seki mwa mo ena pou dir, enn zwazo, li res fidel touletan, enn zwazo, li la pou ou, e enn zwazo, li touzour pou get ou avek boukou dafeksion, boukou tandres, e li pa expect rien de ou. Albert se enn zwazo bien kalm ek pasifik e li kontan fer bann kalin. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, lavantir olinpik finn koumanse pou nou bann atlet morisien dan Paris yer. 10 de nou sportif finn partisip dan seremoni ouvertir JO lor lasenn, malgre lapli. Pandan 4 er tan, finn ena tradisionel defile de bann delegasion, me osi enn spektak de o nivo avek prezans de plizier star mondial. Enn seremoni ouvertir ki ti grandioz, spektakiler ek ki pou res memorab. Plas aprezan a 18 zour de konpetision intans pou tou le 10 000 sportif ki pe partisipe. Parmi ena 13 atlet morisien. Azordi, Julien Paul finn partisip dan konpetision an badminton. Demin pou otour Aurélie Halbwachs ki pou reprezant Moris dan final VTT. Anou fer lepwin. Yer swar, a Paris, lasenn inn akeyir seremoni douvertir Jeux Olympiques, akonpagne par enn pleyad de stars mondial. Parmi bann pei defilan lor lasenn, nou Ile Maurice ti mene par de port-drapo, Aurélie Halbwachs-Lincoln ek Laurent Lantete. Un honneur pour moi d'être porte-drapeau pour l'île Maurice. On a hâte de voir le spectacle et de fêter ensemble avec tous les athlètes qui sont présents ici. Mo mari fier, mo port drapo Lil Moris. Mwa, enn loner. pou amenn sa zoli drapo la lor lasenn azordi. Se prezidan franse Emmanuel Macron ki'nn proklam ouver sa bann Jeux de Paris la, avek lalimaz de la vasque olympique par bann lezand Marie-José Pérec ek Teddy Riner. Se enn nouvo sapit de listwar olinpik ki pe ouver, ek nou bann 13 atlet morisien pou pre a ekrir zot prop paz. Nou pe viv lexperyans a fon avek tou lekip la, latmosfer mari top. Ale Moris! C'est vraiment incroyable de vivre une expérience comme ça. Ce sont mes premiers Jeux et j'ai vraiment beaucoup de chance d'être là. Mwa mari kontan, enn ti lexperyans serye pe viv, sirtou ki se mo premie Zwe Olinpik. E mo santi pou ena bann zoli zafer pou pase pandan Zwe Olinpik la. Ale Moris! C'est, je crois, une expérience d'une vie de pouvoir vivre ça et avec les autres Mauriciens. Donc, ben, on a hâte que ça commence. Mari kontan d'avoir rencontré tous les autres athlètes mauriciens et nou espere tou dimoun pou ankouraz Moris. Ale Moris! Premie Morisien a antre an aksion, Julien Paul an badminton, inn debit lor enn not delikat fas o sanpion dimond, Thailande Kunlavut Vitidsarn. Julien Paul inn inklinn li an 2 set. Li pou gagn lokazion reprann li sa lindi la. Sa dimans la, tou bann regar pou tourne ver Aurélie Halbwachs Lincoln, nou port-drapo ki pou dispit lafinal de VTT a 16h10. Retour a Moris, kot nou pe interes nou azordi a plantasion maniok. Sa tiberkil la konport bann bienfe pou nou lasante, akoz li ris an potasiom ek vitaminn C, entre autres. Prodiksion maniok dan pei tourn otour 1300 tonn toule lane, selon FAREI. Direksion Rose Belle, kot Sachin Joykaran pe rekolt maniok dan so karo. Li plant maniok depi enn dizenn lane. Reportaz. Sa karo maniok la, li etal limem lor enn arpan later dan Rose Belle ek atir bann regar. Anefe, bann tiz ver ek rouz bann plant maniok ofer enn zoli spektak, sirtou kan zot bouze o ritm divan fre ek leze pandan sa peryod ivernal la. Omilie bann plant ki finn ariv a matirite, nou apersevwar Sachin Joykaran ki pe travay. Sa abitan dan sa rezion la, li kiltiv maniok depi anviron 10 an. Dan lemond, nou plizier pei ki plant maniok, selman maniok Moris, li pli bon, avek maniok, ena maniok zonn, avek maniok blan dan Moris. Selman bann klian pli kontan manz maniok zonn. Maniok blan, bann la kapav fer galet, fer gato, tousala. Me maniok zonn, zot kapav bwi li dan dile, zot kapav bwi li, manz li koumsamem. Li pli bon. Dapre nou interlokiter, bizin apepre 2 mwa apre plantasion pou ki bann rasinn koumans grosi, parski se sa ki nou konsome. Rekolt li intervenir 4 mwa apre plantasion. Toutlong lane, nou plant maniok. Selman maniok nou gagn pli boukou dan mwa liver. Dan lete si nou gagn maniok, selman kan liver, tou maniok la pli pare. Parski bann fey koumans grene, li fer bann ti fler, bann ti sagrin. La nou kone maniok la koumans pare anba. La nou fini ras enn de fose, nou fini trouve si maniok la, li ase so groser, la nou kapav tire. Bon. Sachin, li vann lor marse anviron 50 kilo maniok par semenn. So bann reveni permet a sa papa trwa zanfan la viv korekteman. Ek sa mo travay, mo plant maniok, mo vande, ek sa mo travay, kouma mo avoy mo bann zanfan lekol, zot gagn tou bann kiksoz pou lekol, soz ledikasion. Bizin kone ki maniok li kiltive lor tou tip later, me li prefer bann later inpe fon pou enn bon epanwisman bann rasinn. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. La finale de la MFA Cup ce dimanche 28 juillet clôturera la saison 2023-2024 de la Mauritius Football Association. ASPL 2000, Pamplemousses SC, c'est l'affiche de ce dimanche. Finale qui sera jouée au stade Auguste Vollaire à Flacq à 14h30 et qui sera diffusée en direct sur la MBC Sport 11. La finale de la MFA Cup, c'est sur la MBC Télé en partenariat avec la MFA. Egalman dan laktialite, dan konferans de pres MSM azordi dan Port-Louis, minis Komers Doreen Chokori finn mintenir ki gouvernman pou kontigne soutenir lapopilasion fas a ogmantasion pri de sertenn bann komodite. Selon minis Komers, inflasion li enn fenomenn mondial. Minis Doreen Chokori finn revinn lor bann mezir bidze 2024-2025. Pouvwar dasa popilasion, li enn bann prinsipal pwin ki finn evoke par minis Komers ek Proteksion Konsomater. Doreen Chokori presize ki ogmantasion pri bann prodwi se enn fenomenn mondial. Malgre lavi ser, li dir ki popilasion pe mintenir enn bon nivo de vi gras a bann soutien ki gouvernman pe done. Biensir, nou anvi ki pri bese. Tou dimoun anvi ki pri bese. Me li pa depann lor nou. E, kouma mo dir, ena boukou kiksoz ki li andeor nou kontrol. Garanti ki sa gouvernman la kapav donn lapopilasion, se ki li pou kontigne soutenir lepep, pou ki li kapav kontigne so bann abitid dasa. Minis Chokori finn osi revinn lor bann mezir ki finn met anplas par gouvernman, parmi ena reveni minimum garanti ki finn pas a 20 000 roupi ek bann diferan alokasion pou ed bann menaz. Li dir ki li regret bann kritik lopozision ki san fondman. Lopozision pa dakor ki nou gouvernman ki finn introdwir saler minimal. Lopozision pa dakor avek ogmantasion pansion. Lor plan politik, Doreen Chokori finn komant adezion Jyoti Jeetun a MMM. Yer Madam Jeetun inn dir so ser dir li, "Dood monte ho galba." Mo pou reponn li, "Haan, dood monte ho galba." Me Pravind Jugnauth, ekna paisa de leba, dood kineke. Pravind Jugnauth donn ou paisa pou ki ou kapav aste ou dood, pou ki ou kapav aste ou dile. Azordi, pansion de leba, saler minimum de leba, ed sosial de leba. Mwa, mo dir Madam Jeetun, pa vinn anbet bann gran dimoun. Ki ou bizin ankor? Esann Premie Minis, Chahela, se Pravind Jugnauth ki nou bizin kom Premie Minis. Touzour dan konferans de pres MSM, Moris determine a exers so souvrennte lor Chagos. Se propo minis Fazila Jeewa-Daureeawoo. Li finn komant resan rankont ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth avek so omolog britanik Sir Keir Starmer. Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn osi koz lor eleksion nouvo Speaker de Lasanble Nasional. Li finn kalifie latitid de lopozision diresponsab. Fas a lapres zordi, minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn dabor komant tet-a-tet dan Lond ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Sir Keir Starmer. Li finn evok linportans sa rankont la apre priz de fonksion nouvo Premie Minis angle. Li dir ki lobzektif se trouv enn solision lor dosie Chagos. Finn ena bann diskision tre kordial e konstriktif. Donk, sirtou par rapor a Chagos, biensir, lobzektif de sa bann diskision la, se trouv enn solision dan le pli bref dele. Touzour lor sa size la, minis Jeewa-Daureeawoo finn deplor bann komanter Paul Bérenger lor mision Premie Minis. Li tris kan nou tann Lonorab Paul Bérenger fer bann komanter deplase lor mision Premie Minis o Rwayom-Ini. Li deplorab parski li ti Premie Minis, non? Li ti Premie Minis e li finn okip portfey Minister de Zafer Etranzer. Fer politik, kouma dir, lor rankont de sef, be, li pa korek, li move. Hein, donk, nou trouve ki zour apre zour, lopozision pe montre so iresponsabilite e pe kontigne fer demagozi a loutrans. Lot size ki finn aborde, se eleksion Adrien Duval kouma Speaker Lasanble Nasional. Li finn kalifie latitid lopozision kouma iresponsab ek dir ki eleksion Speaker finn fer de fason legal. Vinn dan parlman, se zot travay. Pa kapav met kondision pou ki zot fer zot travay. Donk, sa pe montre ki zot pa respekte lademokrasi. Manier ki lopozision pe azir, zot pe ternir limaz du parlman, non selman o nivo rezional, me internasional, e se tris pou lademokrasi. Touzour dan laktialite politik, PMSD finn fer enn konferans de pres azordi dan Port-Louis. Xavier-Luc Duval finn komant laktialite parlmanter, sirtou eleksion Adrien Duval antan ki Speaker de Lasanble Nasional, pansion Speaker ek seating arrangement dan parlman, ek osi tiraz osor an se ki konsern bann kestion parlmanter. Lider PMSD finn osi komant bann lezot size daktialite. Parti PMSD finn reynir lapres dan Port-Louis azordi. Xavier-Luc Duval finn komant lor plizier tem konsernan laktialite parlmanter ek politik. Li finn dir ki eleksion Adrien Duval kom nouvo Speaker li legal. Li finn osi felisit li pou so prestasion mardi dernie. Lider PMSD finn osi koz lor bann atak kont Speaker e li finn komant pansion ki li pou gagne. Se kan enn dimoun fer bien, se kan enn dimoun reprezant enn menas pou enn lot parti politik ki bann atak la vini. Li bien las kan bann dimoun vinn atak enn Speaker ki par lapratik, latradision, pa vinn reponn sur le plan politik. Se Pravind Jugnauth ki zot anvi tire. Me zame pena atak kont Pravind Jugnauth. Kifer? Se bann kapon. Mo'nn viv ar zot komie tan, se bann kapon. Donk, zot swazir sib par isi, par laba, e zame zot pa atak Pravind Jugnauth, parski zot per, se bann kapon, e zot las, e zot atak bann dimoun ki zot panse pa kapav reponn. Xavier-Luc Duval finn evok, selon li, labsans Paul Bérenger pandan plizier seans parlmanter. Paul Bérenger preske zame vinn dan parlman. Lor 24 seans set ane si, li finn prezan zis sis seans. Li pa'nn poz osi okenn kestion parlmanter. Sa depi 8 an. E li gagn toupe, li dir, be, li pa happy avek so seating arrangement la. Mintnan, lefasman d'Arvin Boolell. Li finn gagn bann vwayou. E Arvin Boolell finn pasif. Mwa, mo konn plizier depite ki finn bien ankoler, travayis, ki finn bien ankoler lafason ki sa finn deroule dan parlman. E azordi, si Arvin Boolell anvi res lider lopozision, e res sirtou avek enn sertenn kredibilite, li bizin fer bien atansion fas a so lefasman vizavi de Paul Bérenger, parski ena bann lezot dimoun, par exanp Ritesh Ramful, ki'nn fer kone ki zot pa ditou dakor ek seki pe pase. Parmi bann lezot tem ki finn aborde, tiraz osor de bann kestion parlmanter, bann PNQ lor enn terin ki destine a enn asosiasion relizie dan Redwir ek enn webiner lor lintelizans artifisiel. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Doublé championnat, coupe pour Cercle de Joachim ou grande première pour l'AS Rivière du Rempart. Vivez la finale de la Republic Cup le 27 juillet en direct sur MBC HD à 14h45 et en différé sur MBC Sat à 21h en partenariat avec la MFA. Nouvel deor, se enn sezi inportan ki finn zame realize ziska yer dan lepor Barcelone, dan Lespagne. 4 tonn kokainn finn sezi par Lagard Sivil, enn sezi ki finn reisi apre enn lanket internasional ki finn koumanse lane dernier, enn lanket ki ti viz enn konpagni espagnol ki ti pe inport diri depi Paraguay. Bann kokainn la ti anbale dan bann bal diri, wit sispe finn arete. Selon bann lotorite espagnol, sa rezo kriminel la ti konpoze de bann biznesmenn ki spesialize dan inport-export, me osi bann investiser ek bann azan de sekirite. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou korek aswar ek demin matin, sof ki pou ena inpe lapli lor bann oter ek dan lest. Pandan lazourne pou ena soley, tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn, anviron 2 degre, ek li pou varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 29 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest, anviron 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 2 met depi sid-west. Mare ot demin matin a 6 er 54, mare bas demin a minwi 42 ek a midi 53. Soley pou leve demin gramatin a 6 er 41. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv, zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.